Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidil kaunaini watsaqalain, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri arwahina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatuhu husnul khitam, wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisam. Wakrimil arwaha minna biliqa'i khairil anam, wablighil mukhtar anna min salatin wa salam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala fil ayatil ukhra, wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Al-ayata. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'du. Sadatinal ulama wal masyayikh, para ustad, para kiai, para guru ngaji, wa fi muqaddimihi akhina fillah Kiai Haji Mahsun bin Kiai Haji Hasyim, hafizahullah wa ra'ah. Sè bhâdhân kaulâ sanget menghormati bân menta'zimi tor sadhâjâ para kiai, para ustad, para guru ngaji sè ta' mampu nyebbhut asma'èpon sèttong par sèttonga, ta' ngorangè hormat bân ta'zim abdhina dâ' ka para ajunan. Sadhâjâ tokoh masyarakat, para seppo, para anom, pamoka aghâma, pangurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sè dâ' ka sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget menta'zimi, kong-langkong dâ' ka ashabi hadhihi da'wah, tuan rumah, tarètan Sahlan sakaluarga, otabâ Pa' Muhammad Fadli Atallah. Sè bhâdhân kaulâ sanget menghormati, tor bhâdhân kaulâ banggakan bân bhâdhân kaulâ cintai, Jam'iyah Hadrah. Napa nèka? Hayya 'alas shalah. Enten nèka. Tako' kalopot, gitu. Mon lopot saporana. Hayya 'alas shalah. Aja kabhâjâng malolo nèka. Jhâ' kaulâ songko hayya 'alal falah nèka. Ngajhâk kaontongan nèka. Nèka ngajhâk kabhâjâng malolo nèka. Mandhâr èparèngana istiqomah apa lèbât shalawat nèka. Sè bhâdhân kaulâ sangat mencintai, ta' katèngghâlan sè palèng bhâdhân kaulâ cintai bân membanggakan panèka ananda sè èsalamettè kalabân ampon èlastarèyaghi, èlangsungngaghi khitan, sonnat. Sonnat bânnè ca' Arab nèka, sonnat oca' Madhurâ. Laèn bhidhâna nèka. Mon sonnat ca' Arab nèka ma'nana mon èlakonè atamba, mon ta' èlakonè tadâ' napana. Mon èsonnat ca' Madhurâ, èkorangè. Mon èlebbi'in bânnè sonnat nyamana. Sè bhâdhân kaulâ sangat bangga bân mencintai para ajunan, para tamu undangan, hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita è sa'at samangkèn lagghu sè ampon para' sèyang, kita bisa akompol è ka'dinto majelis dalam rangka memenuhi undangan tarètan tuan rumah. Sè ka'dimma undangan panèka parlona terro mondhudhâ dukungan, support, du'ana para hadirin undangan seppo anom kong-langkong sè ampon hadir kaangghuy Ananda Muhammad Fadli Atallah panèka sopajâ kalabân èsonnata panèka sesuai ngèrèng lampa-lampana bângaseppo, lampana para auliya sholihin, kong-langkong ngèrèng lalampana Sayyidil Auliya'i was Sholihin, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amin ya rabbal alamin. Kita èparèngè rajhekkè è sa'at samangkèn salaèn memenuhi undangan tuan rumah, èparèngè kasempatan bân kasehatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma paparèng panèka merupakan paparèng sè luar biasa sè jhârâng abâ' panèka nyokorè dengan paparèng kasehatan. Mala abâ' panèka bânnya' katèpo, tertipu dengan paparèng sè ampon èparèngaghi Pangèran sè bâdâ è fisik kita nèka, kong-langkong kasehatan. Panèka sèttong paparèng sè luar biasa bi' Pangèran èparèngaghi dâ' ka sadhâjâ makhluk. Baik sè ongghuwân apangèran dâ' ka Allah atau sè ta' ongghuwân, sè tha-kantha, sadhâjâ èparèngè kasehatan. Sè dengan kasehatan panèka kadhâng abâ' panèka bânnya' jhughân ta' nyokorè bahwa paparèng kasehatan panèka adalah paparèng sè luar biasa. Katèpona abâ' panèka ta' nyokorè dâ' ka paparèngnga Allah, abâ' kadhâng bânnya' nyokorè panèka dengan paparèng sè di luar anggota kita èparèngaghi bi' Pangèran, molaè dâri ujung rambut sampè' ka ujung kaki. Nèka ta' èsokorè sakalè. Sè bânnya' èsokorè nèka lamon èparèngè sè di luarna anggota bhâdhân panèka ètambâi Ompama perghina èparèngè paju larang, sapèna èparèngè bhâghus bân saamponna èjhuwâl paju larang, bân sapadhâna. Nèka sè bânnya' èsokkorè. Padahal sè kodhu èsokkorè partama panèka adalah kasèhadhân sè èparèngaghi Allah dâ' ka abâ'. Kaulâ panjhennengngan sadhâjâ panèka manabi ta' ngaollè partolongan bân kasèhadhân, ta' mungkin kaulâ bisa mojalasah alongghu è ka'dinto tempat. Walaupun kadhâng èondhâng atau abâ' panèka èjemput sakalipun, lamon abâ' ta' èparèngè kasèhadhân sareng Allah, parcoma. Mèlana pabânnya' abâ' panèka akaso'on berterima kasih dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân pamaos alhamdu-, mandhâr terros èparèngana kasèhadhân. Èngghi samangkèn nèka pon kita akompol nèka tadâ' napa-napa pon di seluruh penjuru dunia. Manabi akadhiyâ taon-taon sè tapongkor nèka, masya Allah, bâdâna Covid-19 nèka luar biasa. Kita nèka ta' èparèngaghi apolong akompol, kèng akompol è undangan. Mon akompol bhâreng keluarga, wajib, maskè bâdâ corona. Èngghi napa èngghi? La jhâ' aghellâ' nèka. Èpakon abâ' panèka ngastètè ngangghuy masker, rèken jhâ' mola'a sapè ngangghuy songo, apa istilana? Èsongo. Mon akompol, padâna kompolan sè kita longghuin samangkèn nèka. Tapè mon akompol, èmot polè dâ' keluarga, bâh, ta' bisa ta' senneng abâ' mon èparèngè amaskeran. Bâdâ sè amaskeran mon akompol bân keluargana. Ta' serru, Kèyaè, wah, sanèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka luar biasa noduwaghi Pangèran panèka ngambuwaghi Jalla wa Azza kamoljâ'ân bân kaagunganna, bahwa tidak ada satu pun è dhunnya dengan jenis ponapa'a bisaos, manossa, jin, kèbân, sadhâjâ panèka tidak ada yang bisa membendung hal panèka. Tapè alhamdulillah, lambat laut kong-langkong è naghârâ kita, khusus polè è dhisa kita, lebbi khusus polè è kampongnga kita, sedikit demi sedikit, lambat laun, alhamdulillah, corona nèka èpondhut sareng Allah. Mandhâr ta' abâliyâ polè. Kaso, ta' èngghi? Sanèka ta' bisa, sanèka ta' bisa. Jhâ' ghun corona kèya, bâ jhâ' dheng-ènthengngaghi. Maka corona nèka. Mekka Madinah nèka pon tadâ' sè bisa notop dâri moljâna. Ècapo' corona, notop ta' notop? Notop nèka. Mandhâr tekka hajhât kabbhi nèka. Ka Mekka Madinah, amin, Allahumma. Nèka luar biasa paparèngnga Allah dâ' ka kita lèbât kasèhadhân panèka. Mèlana sokkorèn. Kaulâ nèka bhâreng empèyan alongghu è tempat è dhiyâ kalabân kabâdâ'ân sehat. Èonjhâng ngèstowaghi tuan rumah, mandhâr akompola panèka dhâddhi amal ibadah sè èkatarèma mongghu Allah. Amin, Allahumma amin. Jhughân abâ' panèka bisa rabu kalabân ngaollè partolonganna Allah. Mèlana abâ' panèka, è satèyap parkompolan panèka manabi abâ' ta' ngambuwâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ' panèka tadâ' ponapana. Sè soghi, walaupun soghi sakalipun, mon ta' ngambuwâghi Allah, parcoma karè soghina. Sè andi' pangkat, satènggi napa'a bhâi pangkatta, mon ta' ngambuwâghi Allah, parcoma pangkatta. Sè karamat, sè saktè, sè napa pon, mon ta' ngambuwâghi Allah, Karna nèka bânnya' ghâmbhârân-ghâmbhârân orèng sè ta' nyokorè dâ' ka paparèngnga Allah, panèka èpaghujur, èpalajâr sareng Allah. Sè soghi, sè jhâjâ, sè andi' pangkat tèngghi, sè karamat, sè saktè, sè mandi, tadâ' èpaancor sareng Allah. Mèla dâri panèka, abâ' salalu èparèngè sopajâ abâ' panèka terros enga' dâ' ka Allah. Aponapa? Karna abâ' panèka manabi èmot salalu enga' dâ' ka Allah, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Orèng panèka manabi ampon salalu enga' dâ' ka Allah, panèka lalu èparèngè katennangan atèna. Mandhâr èrejhekkèyaghi. Kèng samangkèn, kadhâng dengan enga' dâ' ka Allah panèka sampè' kabablasan nèka, talèbât. Dengan enga' dâ' ka Allah panèka pas ta' osa alaksana'aghi parèntana Allah, tapè cokop enga' ka Allah. Èngghi ècalopok kèya bi' Allah nèka. Arapa ma' ghi' osa ajhâlânnaghi parèntana Allah, sè penting kan enga' ka Allah. Cokop? Ta' cokop, bhunten. Arapa? Karena tidak ada orèng panèka sè lebbi tako'an, sè lebbi onèng, sè lebbi mapan è dâlem ibadana dâ' ka Allah panèka ètèmbhâng Rasulullah. Pun panèka ghi' alaksana'aghi parèntana Allah Subhanahu. Kanjeng Nabi Muhammad nèka pon èjhâmin Kanjeng Nabi nèka, "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Èsapora. Kanjeng Nabi nèka è-skincare malolo bi' Pangèran nèka. Padâ sampèyan a-skincare abâlânjhâi binèna rowa. Bâdâ sè skincare. Sampè' binèna glowing. Tapè glowing mowana malolo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi, bâlânjhâi binèna, cè' ghun angghuy malolo. Sih cocok kan sè budiyân. Ghi. Dhika cocok. Bulâ sè ta' cocok. Salpo' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad nèka ampon bi' Pangèran panèka, tarètan. Luar biasa ampon. Itu pun Kanjeng Nabi nèka alaksana'aghi dâ' ka parèntana Allah. La dâri akompol panèka abâ' tadâ' laèn terro madâpa'a sopajâ abâ' panèka salalu enga' adzikir, kong-langkong atèna abâ' panèka salalu enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna abâ' panèka mon ta' nyabâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri pertama, kong-langkong di hati kita, maka sè laèn akan terkontaminasi, acampor sè bâdâ è dâlem atè abâ' panèka. Apa? Jhâ' rèng engko' sè atanè rè bânnè atanè Allah sè atanè. Engko' asaka', asaka' dhibi'. Engko' sè mateppa' arabât, arabât dhibi'. Bânnè Allah, arapa bâ' ghi' asokkora ka Allah? Ompama bâdâ, kong-langkong sè rabu panèka mandhâr èsapora'a bânnè ollè hidayat. Amin. Allahumma. Kadhâng bâdâ orèng sè andi' asumsi pamangghi mara ghânèka, kèng bân dârina budhu ta' mampu jhâ' abâ' panèka sadhâjâna ècipta, èpaodi', èsapora, èraksa sareng Allah Subhanahu. Lalu ponapa abâ' panèka nyokorè dengan paparèngnga Allah panèka? Dhâbuna, "La azidannakum." Orèng sè salalu nyokorè dengan paparèngnga Allah panèka dhâbuna Allah èjhâmin orèng ghânèka pastè ètambâi. Ompama berangkat dâri kanto ka kebbhun, èsokkorè, "Ya Allah, mon ta' kèng èparèngè kasèhadhân sareng ajunan, abdhina ta' mampu, bhunten, ajhâlân ka kebbhun ka'dinto." Walaupun secara kasat mata, paddhângnga mata abâ' panèka ampon sehat, tapè mon bi' Allah ta' bisa ajhâlân, mangkè saos ampon jhâlân. Mèlana jhâ' wat-maghâwat kaulâ bân empèyan nèka. Kaulâ èmot ka dhâbuna majhâdhi' kaulâ. Majhâdhi' kaulâ nèka setiap salastarèna maghrib nèka alongghu è bingkèngnga dhâlemma. La è bingkèngnga dhâlem nèka bâdâ pacarrèn. Napa carrèn dhiyâ? Padâ ghi comberan, pacarrèn. È attassa pacarrèn nèka, sapanjang pacarrèn nèka ètombuwin kan gheddhâng nèka. Setiap salastarèna asholat maghrib sampè' lèngsèr kol 12 malem nèka, majhâdhi' kaulâ nèka molar, mèsem, aghellâ'ân è tempat ghânèka. Dhâddhi, è sèttong bâkto nèka kaulâ marèksanè ka bâ'towan nyamana, can rèng Pamekasan nèka manggil obâ'. Èngghi, mon è dhiyâ, Endhi. Mon orèng dhiyâ nèka manggil Endhi, Pakdhe. Kaulâ padâ tao kèya, karna kaulâ rèng Bândâbâsa saparona nèka. Jhâ' sakèngnga paro duwâ', kaulâ nèka saparon Bândâbâsa, saparona Pamekasan. Èngghi, dhâddhi empèyan jhâ' ta' anu kaulâ. Kaulâ rèng Bândâbâsa kèya, padâ bhâreng empèyan kaulâ nèka. Kèng kaulâ enten ta' bânnè tol-tol nèka. Èngghi, sabhâligghâ tol-tol, kauman kaulâ nèka. Kauman. Kottha kan mon kauman nèka. Di mana-mana adâ' carètana dinna' rèya, bâdâ ka'dinto kauman. È dimma kauman rèya adâ' sè tol-tol adâ'. Mon tol-tol ya iyalah. Tapè mandhâr barokah sadhâjâna. Samponna èparèksanè, ponapa ajunan ma' mèsem, kadhâng aghellâ', kadhâng ngalakak, aghellâ' lebbi, kasokan lebbi. Engko' rèya, Cong, sè èabâsaghi bi' engko' rèya, arèya pacarrèn rèya, Cong. È dimma bâdâ tempat rèya sè lebbi cobâ'ân, sè lebbi najisân dâri pacarrèn? Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè cobâ'ân polè, sè paddhâng ka mata nèka. Mon pacarrèn kan ta' ètotopèn, kan? Èngghi. Mon jumbleng, laèn polè. Apa can rèng dhiyâ? Jumbleng, ngghi. Can rèng Pamekasan, mon jumbleng laèn polè, kan ta' paddhâng. Nèka paddhâng, nèka. Adâ' pacarrèn nèka ètotopèn rapi, adâ' paddhâng. La engko' sè èkatangès rèya, arèya kadhâng engko' aghellâ'. È sèttong sisi engko' èkoca'è manossa mennang. È sèttong sisi kadhâng engko' kala, Cong, ka pacarrèn. È ka'dimma ka'dinto kakala'anna bâ'towan? Pacarrèn rèya, Cong, walaupun la jelas palèng kotor, palèng najis, palèng bâu, sè paddhâng ka matana engko'. Tapè pacarrèn rèya, Cong, dhing la ètombuwin kan gheddhâng, gheddhâng rèya odi', Cong. Saamponna gheddhâng nèka odi', terros adhâun, marè adhâun nongkol, dâri nongkol abuwâ gheddhâng. Arè sadhâjâ, Cong, molaè dâri ujung bâbâ sampè' ka attas, arèya sadhâjâ manfaat, walaupun odi' è nga'-tengnga'anna pacar. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham kan ka dhâbu nèka? Bârâmma nèka? Nèka bulâ jhâ' rèng adhâghângan, adhâghângan nèka. Dhâggi' ghun pèra'-pèra' soro nyator malolo nèka abhânta malolo. Karè kaulâ nèka lala, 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 adâ' rèng mellè. Ghelluna. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi, jhâ' can kaulâ ngangghuy sanèka mangkana berrâ'. Èngghi nèka pon la dhâmmang nèka pon. Mandhâr dhâmmang barokah nèka dâpa' ka pangghâli. Adâ', Cong, sè lebbiyân dâri rèya. Arapa? Arèya dhing la tombu orèng aghâbâyâ op-so'op, Cong, ngangghuy dâun gheddhâng èkala' dâri rèya najis apa soccè? Pertanyaan. Najis napa soccè? Soccè, kan? Gheddhâng mon la dâpa' ka bâktona èpolong, èjhuwâl, gheddhângnga najis apa soccè? Soccè. Bân mon èjhuwâl dengan Cara yang benar ngèrèng lalampana Rasulullah, sè èterrossaghi sareng penerus-penerus sè para ulama, ghedhângnga manfaat nèka. Èngghi ghedhâng nèka napa enca'na orèng nèka, pon. Mon èbâghi koju' èngghi ngocè malolo. Èngghi mon èbâghi empèyan, acaca malolo. Ghâllu na, ghâllu nèka napa enca'na ghedhângnga nèka. Pon, marè. Nèka intermezzo, mellè aghellâ'ân. Sakarna sajân anu, masè voltasena laghi nèka. Nèka abân-abân, nang-tennang ghâllu. Kaulâ parèngè bâkto ghâllu nèka. Marèna enten ta' abit kaulâ nèka. Ghun acarèta nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Tongkolla mon èkaghâbâyâ bân-lambân, Cong, bisa. Sampè' ka katebbhungnga, mon èkaparlo, manfaat. Sementara sèngko' sè enca'an ahsanu, èngghi, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Palèng bhâghussa sè ècipta sareng Allah panèka adalah kaulâ bhâreng empèyan nèka sè anyama manossa. Kèng mon manossa panèka walaupun ahsanu taqwim, palèng bhâghussa, palèng mapanna bentuk cipta'anna Allah dhâri sadhâjâ makhluk-makhluk panèka mon ta' èghibâ nyembhâ dâ' ka Allah, kala kaulâ bhâreng empèyan nèka kakan ghedhâng sè jelas-jelas tombu è tengnga'anna pacar. La mèlana abâ' sareng para ru-ghuru èghâbâyyaghi media, majlis koloman dzikir ponapa, majlis ta'lim, majlis sholawat, majlis-majlis sè laèn, sadhâjâ panèka kaangghuy manonjhâng abâ' panèka sesuai dengan dhâbuna Allah, abâ' panèka ècipta saamponna ngèrèng abâ' panèka dhâddhi na' potona Adam, maka dhâbu panèka, "Wa laqad karramna bani Adam," molja mon è dhâdhâna kita panèka aèssè kaimanan bân ketakwaan. Moghâ èrajhekkè'è sadhâjâ. Amin. Allahumma. Mon tadâ' iman bân takwana è dhâlem atèna empèyan, bhâghus dhâddhi kan ghedhâng nèka. Bhâghusân kan ghedhâng nèka. Napa kaulâ bhâreng empèyan nèka? Angampuwaghi ghântheng. Èngghi memang. Boleh, bisa diterima. Bisa ètarèma bi' akal nèka. Èngghi, kèng-kènga'è. Kaghânthengan kaulâ nèka, walaupun ngangghuy kalambhi angghuy sè branded sekalipun, adâ' nèka, Kèyaè. Sobung, Pasar Bendebesa sobung, Jember sobung. Abdhina manabi abâlânjhâ Soerapoja. Sih, gawat nèka. Manabi ta' bâdâlla USA, apa USA rèya? Ta' tao kèya, kèng la bânta sanèka. Ghâllu-ghâllu nèka. Napa bhâipon? Mon tadâ' iman bân takwa è dhâdhâna, at-taqwa hahuna, tempatta panèka è atèna. Karè branded. Jhudhâ emma'a kaulâ bhâreng empèyan nèka sè wat-maghâwat èghibâ entar ka bârâ' ka tèmor. Empèyan mon ta' kèng la-kala bâdâ iman bân takwana è dhâlem atèna, sareng Pa' Sahlan, ta' kèra èonjhâng dâ' enjâ' empèyan, ta' kèra èberri'in korsè, sala korsè ghi' èponto' polè nèka. Anapa? Kèng polana, salaèn wajib ngormatèn, kita sadhâjâ panèka bâdâ tekka'a satètès sacuwil kaimanan kalabân akompol, moghâ terros ètambâ'âna kaimanan panèka. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Nèka sadhâjâ. Apa-napa ma' bisa kaènto, andai tidak ada iman dan takwanya è dhâlem dhâdhâna, è dhâlem atè rohanina bâ'-abâ'ân, kaulâ bhâreng empèyan nèka napa èssèna sè è dhâlem tabu' nèka? Ayo, jawab. Kor jhâ' ta' santa' marèna adhâ'ârâ polana nèka. Jawab. Empèyan malè tao ka bârâ' ka tèmor. Abdhina pottrana ka'dinto nomer sèttong satoltol ka'dinto, sobung sè lebbi dhâri abdhina ka'dinto. Nah, terros? Èngghi. Mon entar ka ngapora, ngapora nèka ghâllu. Ghâlânon can rèng Pamekasan nèka. Ghâlânon, ta' langkong cangkolang nèka. Empèyan. Kalowar napa dhing lantaran, no? Berat. Ayo. Sè soghi, abdhina pottrana kèyaè nomer sèttong, abdhina pottrana ka'dinto, makè ana'na sapa'a bhâi. Artèna, mon tadâ' iman bân taqwana è dhâlem atè, kaulâ bân sampèyan nèka tèngan sampè' abâssaghi sampèyan malè enga'. Mon mowang rowa, ya Allah, abdhina èssèna ka'dinto ternyata. Èngghi bhâthang nèka ghi' bâuna rowa, kala sowan kèng kita, kan? Kan sampèyan sè tao ka okoranna nèka. Bhâthang atèkos, Kèyaè. Jhân bhâthang atèkos sakalèpon, pas bhândhingngaghi sowan dhin sampèyan. Èngghi jhâ' pas pondhut empon. Napa polè pondhut jhâ' la jhâu nga' nèka bhâi pon. Ghâna jhurukong nèka, bâuna. Èngghi napa èngghi? Dâ' emma'a sè ghâ' maghâghâ sampèyan. Dâ' emma'a madâ. Terro tao abulâ. Wah, manabi ajunan pottrana kèyaè makè la asurbanan nga' apa'a bhâi. Ajuba'an aghamisan ka bârâ' ka tèmor. Encan sè ghellâ' ngangghuy bhârâng branded, mon ta' ngangghuy andi'na Amerika, ta' bagus, ta' sip. Coba, nah, sampèyan sampè' kèr-pèkkèr nèka. Ma' lè tao jhâ' abâ' nèka ta' ghâwât, sè maghâwât abâ' nèka keimanan dan ketakwaan. Arapa? Orèng mon andi' iman dan takwa panèka bânnè ghun è dhunnya. Nèka è dhunnya pon ghâmbhârânna sampèyan nèka. Sampèyan èparabu, èpalongghu, èhormat, èberkatèn, èkorsè'èn. Mara nèka kaulâ nèka. Ta' andi' kaulâ korsè mara nèka mon ta' ngampong ka Pa' Sahlan è dhiyâ nèka. Èngghi, tapè dinah pon, kaulâ bânnè pas mènta pangajuwân pambiayaan nèka. Èngghi enten pon, ta' napa pon. Èngghi nèka mangkana ta' patè nyaman kaulâ kor-mongkor nèka toju' nèka. Ongghuna bârâmma ghi, tèngghi ghâllu nèka. Sampèyan kaulâ terro sajhâjhârâ bâreng sampèyan. Wah, cè' ghâwâddhâ nèka pon. Oh, ghâwât rasana. Èngghi. Ternyata embu' kèya nèka. Èngghi, mangkana orèng kan abu'-rebbu' nyarè korsè. Èngghi, nyarè kennengngan. Ternyata korsè nèka lembu' ongghuwân, sè dhâddhiyâ rèya lèbât korsè. Kan korsè rowa. Ghâllu ra kan nèka nyarè nèka arebbu' lèbât rèya. Tokor satajâ cara nèka. Bhâlâna èdina'aghi. Tarètanna èdina'aghi ka moso. Polana kobâsa lakar. Kobâsa nèka dinah pon molaè tapak, mon ta' lè tol-tol kaulâ ta' toju' ka korsè-korsè mara nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka, sadhâjâ nèka malè enga' bahwa abâ' panèka tadâ' ponapana mon ta' kèng nyabâ' kaimanan dan ketakwaan. Sampè' samangkèn, abâ' panèka èhormat. Polana abâ' andi' iman dan takwa èkoca'èn padâ tarètan Islam. Napa polè kella' di akhèrat, mon ghun ngampuwaghi napa nèka, jabatan, soghi, pangaro, mandhi, karamat, ponapa ampon. Panèka sadhâjâ tadâ' hubunganna. Mon la è akhèrat panèka sè èhormat paghi' molja mongghu Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orèng sè molja paghi' dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kelak di akhirat itu adalah orèng sè palèng tako' dâ' ka Allah. Mandhâr terros ètambâi katakwaan nèka. Amin. Allahumma. Walaupun katakwaan kita panèka hanya dengan sekadar panèka, panèka èpakon. Salaèn jhâng-onjhângan abâ' panèka ngèstowaghi ondhânganna Sahlan sakalowarga è ka'dinto, Pa' Atalla, Pa' Atta panèka, abâ' panèka èpakon. Mojalasa akompol, alèngghu asareng padâ Islamma, nèka bânnya' bi' Pangèran. Samangkèn ka'dinto bâdâ walimah, dâlem walimatul khitan è romana Sahlan. Ya Rabb, bânnya' sè hadir panèka. Ah, marèna èngghi è dâlemma panèka èhadraèn, maca pojhiyân dâ' ka ajunan, lèbât hadrah hayya 'alas shalah. Ompama. Kan mempromosikan nèka juga. Mengandung marketing kèya nèka, pon. Hayya 'alas shalah nyamana, kan. Empèyan mon parlo nèka, pon. Hayya 'alas shalah. Sanèka. Jhâ' pas nyarèyaghi lanjhâr bi' empèyan. Tako' bâdâ lambâna. Maksudnya? Adâ' sè grup Hayya 'alal Falah, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sadhâjâ èpakon. Saamponna èlaporraghi ka Pangèran, "Ya Rabb, parkompolan samangkèn panèka, ya, sè ènapa è dhâlemma?" Sobung laèn. Acarèta è dhâlem ka'dinto tentang Azza wa Jalla, tentang kaagunganna ajunan, tentang rèng-orèngnga ajunan, tentang pojâ'ânna ajunan, molaè dhâri awal sampè' akhèr, ya Rabb. Ponapa sè èparèngaghina dâ' ka orèng ka'dinto, ya Rabb? Dhâbuna Allah, "Lahum maghfura." Orèng sè bâdâ è dhâlem jârèya bi' engko' èsapora dusana. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Nèka èsapora ampon. Dhâddhi marèna nèka sampèyan palèman, èncan sè ghellâ', glowing pon, adâ' pon. Kor jhâ' aghâbây polè. Jhâ' rèng dusa nèka paè ka sajjhâ bi' bâbâ. Ta' saè, Kèyaè. Alergi manabi ta' alako dusa abdhina. Mandhâr èsapora'a, mandhâr èsapora'a nèka. Amin, Allahumma. Bâdâ kadhâng mon ta' ollè partolonganna Allah. La, mèla dhâri panèka, dengan Kanjeng Nabi panèka ècipta, èparèngè nubuwah bân risalah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka è dhâlem sabâgiyân risalana panèka adalah nubuwahna Ghustè Kanjeng Nabi, sabâgiyân panèka èpakon mon andi' ana' èpakon nèka lalampana Kanjeng, mandhâr moghâ Muhammad Fadli Atallah Ibna Sahlan nèka dhâddhiyâ na'-kana' sè sekken sennengnga ka Kanjeng. Amin, Allahumma. Karna na'-kana' nèka mon la sekken sennengnga ka Kanjeng Nabi, mastè andi' panegghu'ân sè kowat. Tadâ' laèn sèngko' kecuali Allah Subhanahu. Moghâ èparèngaghi dâ' ka ata nèka. Amin, Allahumma. Nèka parlona. Lalu ponapa parlona panèka ma' bâdâ syarè'at, ma' bâdâ cara dengan khitan panèka? Saongghuna nèka abâli ka orèng dhibi' nèka khitan nèka. Kanjeng Nabi ponapa èkhitan? Kanjeng Nabi ta' èkhitan, ta' èsonnat. Ma' ta' èsonnat, ya, karna Kanjeng Nabi jhughân ampon saamponna èlahèrraghi, wulida makhtunan. Kanjeng Nabi lahir ca' Madhurâna kalabân kabâdâ'ân apa? Kan tao pi. Masa' sè budiyân sè jâwâbhân nèka? Ghânna dhiyâ, attas hadis kèyaè kowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi kan sonnat nèka pajhât nga' nèka, Pak. Nga' nèka. Allahumma sholli. Jhâ' yang-bayangngaghi sè mandhâ emman kan rahasia sampèyan kabbhi nèka kan. Rahasia sampèyan mara nèka. Sonnat nèka. Bâsa ghini. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' cerdas-cerdas orèng dhiyâ. Karna khitan ghi kodhu acarèta nga' nèka, nèka bâdâna pon. Mara nèko. Dhi sampèyan nga' nèka kèya. Jhâ' abayang nga' nèko. Boh, pola kaagunganna kèyaè, èngghi padâ nga' nèka kèya. Jhâ' duwâ' bâgi kandhing kèyaè tadâ'. Padâ, padâ. Kan konco'en jâ rajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka walaupun èngghi abhânta rusu nèka, tapè enten torè, enten bânnè rusu, bânnè murni ressem nèka rusu, enten. Jhâ' nèka rahasia umum. Ndin ghulâ, ndin empèyan ghi padâ. È budiyân nèka sè, kan sanèka kan? Oca' Madhurâna sonnat nèka ghi ghentas. Lah. Nèka mongghuwâ ulama kan ètotop. Nèka ghi tas nèka. Praktek nèka. Praktek. Empèyan kan ta' tao. Bulâ sè mala'ana. Èpraktek. La è dhâlem panèka ponapa orèng panèka manabi ta' èpaghentas, ta' èkhitan, ta' èbuwâng, panèka è dhâlemma bânnya' lemmèn. Ghâllu ra ngampong remmi. Aroko', aroko' empèyan. Malè bâdâ lemmèna. Empon ta' santai pon torè. Ta' santai. Sè nèka panas majuwân sapanèka. Malè senneng. Nerrangngaghi nèka ghulâ ghâllu. Nèka bânnya' lemmèn è dhâlem. Lah, è paratoran dhâbuna ulama, mon jârèya ta' èkorangè, setiap abâ' panèka nyembhâ'â dâ' ka Allah kodhu èblit. Ya, kan mènè blitthè' sanèka. Bâdâ ramma blitthè' ka attas, bânnè blitthè' nyamana. Apa nyamana rèng dhiyâ blitthè'? Ya blitthè' kèya kan? Iyâ. Kan tadâ' sè blitthè' rèng dhiyâ kan? Adâ', adâ'. Yakin kaulâ tadâ'. Karna lastarè èsonnat sadhâjâ. Èngghi. Bhunten. Mon bâdâ sè bhunten, èbukka'a bi' kaulâ tadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nèka kenna'an, salaèn dâri panèka, dengan korangnya, dengan dikuranginya sabâgiyân panèka, maka pas ta' osa abersè'è lemmè sè bâdâ è dhâlem. Èngghi, sambi aroko' empèyan malè bâdâ lemmèn. Kan lemmèn, lemmèn kan? Ma'lè tadâ' lemmèna. Dan salaèn panèka na'-genna'an rahmatan lil alamin. Aghâma Islam nèka luar biasa, sampè' ka urusan ka'dinto èator. Lamon abâ' panèka murni berangkatan noro' aghâma Islam nèka lillah wa li rasulihi, karna Allah bân ngèrèngnga Rasulullah, walaupun ressem ca'na sè ghi' bhuru sè èatorraghi, maka ghânjhârânna pas bânnya'. Salaèn ghânjhârânna bânnya', angghuyanna lemma'. Lemma' ta' lemma'? Nèka, coba sampèyan, mon. Pas talè'èn, mon, iyâ, ta, ocol polè. Bârâmma terro tao, apa, Lah nèka, dengan bâdâna khitan nèka aghâma Islam lengkap. Sampè' kalengkapan panèka moghâ èrejhekkè'èn kananda ata panèka dhâddhi è dhâlem dhâdhâna panèka ridha, halal, lega è dhâlem dhâdhâna panèka kalabân pamator raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Moghâ èrejhekkè'èn khusus dâ' ka ananda ata panèka. Amin. Allahumma. Lampèyan samarèna nèka praktek marèna ponè compo'en. Bâ' ongghuwâ kèyaè rowa, sanèka. Mon ta' parcajâ ngala'aghi karèt, ghâllu, tajâ' polè, pablita' polè, nèka. Apa bâdâ lemmèna? Bâ, bâdâ. Bâ, nèka aghâma. Lah, dan wajibnya aghâma panèka èpakon yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin hifdhu islamihi. Wajib abâ' panèka ajâgâ kaberlangsungan kajhâjâ'ânna aghâma panèka, kajhâ' aghâma panèka sajân tèngghi. Walaupun abâ' panèka ta' matèngghiyâ, Islam panèka ongghuna ampon tèngghi mongghu Allah Subhanahu. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Aghâma Islam panèka adalah aghâma sè èpatèngghi sareng Allah. Wa la yu'la alaih, dan tidak ada yang lebih tinggi dari agama Islam. Alhamdulillah, sè hadir sapanèka panèka adalah orèng Islam sadhâjâ, mandhâr kalabân pamator panèka terros abâ' èparèngana kakowadhân Islam panèka. Amin, Allahumma. Bân èparèngè kakowadhân abâ' panèka ajhâlannaghi ponapa sè dhâddhi papakonna aghâma Islam. Amin, Allahumma. Bân mandhâr moghâ kalabân sadhâjâ panèka akompol panèka èakhèrè abâ' dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin, Allahumma. Kong-langkong, akhèr dhâri pamator dhâri bhâdhân kaulâ, moghâ-moghâ Muhammad Fadli Atallah Ibna Sahlan panèka maso'a ka duwâ, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، آمين. Ka'dinto sè bisa èatorraghi dhâri bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ saèna, ka'dinto murni dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala bân dhâddhiyâ tambâna èlmo sè barokah bân manfaat. Manabi bâdâ lopotta, èngghi kèng jhubâ'ân colo'on kaulâ nèka. Saporana sè sobung bâtes. Kaulâ ta' sengaja, ompamana, atau bâdâ sè masongkan ka pangghâliyânna, bhâdhân kaulâ manossa biyasa, pastè ta' lopot dhâri dhusa bân sala. Lopot. Bhâdhân kaulâ nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.